Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, Klungkung sayan rajeg nglaksanayang vaksinasi ternak ri sajeroning nambakin panglalah penyakit mulut dan kuku, PMK. Kantos mangkin kauningin wenten makatah 3.000 ternak ring Klungkung daratan sane sampun polih vaksin PMK. Indik pamargi vaksinasi PMK naenin kaselehin langsung Wakil Bupati Klungkung I Made Kasta, kasarengin Kepala Dinas Pertanian Ida Bagus Juanida. Tios nyelehin langsung pamargi vaksinasi ternak sampi inucap, dane taler ngicen sokongan majeng para petugas sane tedun langsung ka sawah antuk ngruruh kandang sampi krama mangda sida kaicen vaksin. Wabup Kasta taler ngaptiang mangda krama mamargi ring niskala, malarapan antuk ngaturang banten pejati ring Pura Tumpa ring Desa Gunaksa, Kecamatan Dawan, mangda kaicen waranugraha sapisanan mangda PMK digelis kaon. Juanida ngwewehin Kabupaten Klungkung molihang 5.000 dosis vaksin PMK saking Provinsi Bali. Kantos mangkin ring wewidangan Klungkung daratan kauningin wenten 3.000 ternak sane sampun polih vaksin, napi malih nyabran rahina Dinas Pertanian nedunang 10 tim ka lapangan antuk nglaksanayang vaksinasi antuk anceng 500 kantos 600 dosis ahari. Tios mautsaha nambakin panglalah nglintangin vaksinasi miwah panyemprotan desinfektan, peternak taler kauduhang setata ngraksa kabersihan kandang saha ternakipun. Denpos nguningayang.